twebwe rero twaje nk'urwego rumwe wiyunze tuje kuraba koko urwo rwego nshingwabikorwa rwa leta ruriko ruraramira abenegihugu nk'uko bitegerezwa. Turazi ico urwo rwego rujejwe. Ubwa mbere hoho no gutunganiriza abenegihugu. Mu gutunganiriza rero abenegihugu biri ubwoko bwinshi. Hariho kubatunganiriza mu mutekano, kubatunganiriza mu butungane, kubatunganiriza mu kubona yuko bishira bakizana mu gihugu cyabo, ndetse nuko bashobora gutunganirizwa mu dukorwa twabo twa minsi yose mu byo bakora byaba iby'imyuga canke ibijanye n'iterambere. Hariho kandi ibindi bikorwa bisabwa n'urwego nshingwabikorwa rwa leta bijanye no gufasha abenegihugu mu buzima bwabo busanzwe, aho twavuga nko gufasha nk'abakukuruke kugira ngo baronke impamba ibaherekeza mu karuhuko k'izabukuru, canke ndetse n'abenegihugu amagara bakitse bagafashwa neza. Hariho kandi n'ibindi urwego nshingwabikorwa rwa leta rutegerezwa gukora bijanye ndetse n'imico kama n'inyigisho. Ivyo rero navyo tukaba biri mu byo turabira hamwe, kuko nko mu nyigisho turaraba ingene vyifashe gute mu mashure, mu nyigisho vyifashe gute mu bushakashatsi, vyifashe gute mu kumenyesha amakuru, ndetse ibintu bijanye no kumenyesha amakuru ko abenegihugu baronka amakuru bikwiye. Mbega abenegihugu barisanzura bikwiye, haba mu nkino, mu mico kama. Hanyuma hariho n'ikindi gikorwa rero gikomeye urwego nshingwabikorwa rwa leta rukora mu bijanye n'ubutunzi, kuko urwo rwego nirwo ruri hejuru ku isonga kugira ngo ubutunzi butere imbere. Hariho vyinshi biba bikenewe, urwego nshingwabikorwa rwa leta rutegerezwa kuba arirwo rutegerezwa kubishiraho bimwe bimwe, aho twavuga nk'ibijanye no gutwara ibintu n'abantu, ibintu bijanye n'umuyaga nkuba, amasoko ntanganguvu, ibintu bijanye n'amazi, ibintu bijanye n'ibikorwa bindi vya leta, amahinguriro, uburimyi n'ubworozi, ndetse ibijanye n'abamukerarugendo n'ivy'ubuhinga ngurukana bumenyi. Ivyo byose ari byo vyerekana ubutunzi bw'igihugu. Iyo rero urwego nshingwabikorwa rudakora n'ivy'ubuhinga ngurukana bumenyi, ivyo byose ari byo vyerekana ubutunzi bw'igihugu. Iyo rero urwego nshingwabikorwa rudakora neza, n'ubutunzi buca busubira inyuma. Tutibagiye rero no kubungabunga itunga rusangi, cyane cyane mu bijanye n'ikoreshwa ry'uburyo amahera yinjira yose, ntayaca ku ruhande. Mbega ayinjiye yoyo arakora ico yagenewe, ntayaca ku ruhande. Ivyo byose nivyo bidukoranije kugira ngo nk'urwego rumwe tutavuga tuti ubushikiranganji bumwe, ahubwo twe turaba ivyo abenegihugu bakeneye ku rwego nshingwabikorwa rwa leta. Ingene rero dukora nuko umushikiranganji wese yokumva yuko mu vyajejwe atari tutaje kuvuga ngo mbega ukora nabi canke neza. Twe turaba urwego nshingwabikorwa rwa leta rurakora neza, ruraramira abenegihugu nk'uko babishaka. Ibi rero tubigize mu ntumbero yo kugira ngo muri aya mezi ya nyuma ahereza umwaka twisuzume, turabe neza ikiviko turiho tukijana nk'uko bitegerezwa, kugira ngo aho tuza gusanga tugoyagoya umwaka buca utangura tuze tuwutangurane ingoga nyinshi, ubuhinga, ubwitonzi, kugira ngo tuze nawo tuwuheze koko tubona yuko twaramiye abenegihugu. Ku vy'ukuri hariho vyinshi dutegereza kurabira hamwe. Nk'akarorero nababwira yuko jewe hariho ibintu ntumva, sinumva ingene Uburundi butari mu bihugu biteye imbere, mu gihe dufise ibintu vyose bibaho bishobora gutuma dutera imbere. Tubifise byose, turafise ubutare, turafise isi nziza, igihugu cyacu gihagaze ahantu n'ibindi bihugu bigikenera cyane. Hanyuma rero tugaca tugira n'abarundi b'incabwenge, inzego zitariko zirahungabana, kuko guhungabana kw'inzego navyo biratwononera.
iyo no munsi urara ntibuca ntushobora kwiyumvirira neza abenegihugu. Rero ndavye ivyo vyose bihari, Uburundi bwari bukwiye kuba igihugu giteye imbere cyane. None rero dutegereza kwiga kubera iki Uburundi atari igihugu giteye imbere. Ivyo vyose rero dutegerezwa kwiga, turabe twokora iki, kuko nivyo abenegihugu badutumye gukora, kandi ndizeye yuko ibizova muri uwo mwiherero w'iminsi 2 atari bizoba bisanzwe, bizoduha intumbero nziza izotuma dushobora gushika kwihangiro yuko umurundi wese amererwa neza, aroranirwa mu gihugu ciwe c'amavukiro.